Horas ma dihita salutna, selamat hari Minggu ma dihita. Andorang sota puka parmingguota, martangiang na oho maita. Masuk ma prosesi. Tabege ma kur sian sekolah minggu.
Tapuji matuhata sian buku ende nomor 132 ayat sada saat tolu. Marhite-hite goarni debata ama, dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goarni tondi porbadia, na tumopa langit doho tanoon. Amen. Pinuji ma debata si topa langit doho tanoon, tangan na do na jumadihon nasa natinoppa. Hatiuron dialiton ibana ihira ulos, ibana pahembakon akal langit songot rimbe-rimbe, ibana mangulang-ulangi di akka aik bilut na pargijang, hureta nado dibayan akka ombuni, mardalan-dalan do ibana di atas habong ni alogo, nunga di paujak ibana tanoon tu akka ojahanai, asa unang lau-lau saliling-liling na, halomoan Jehovah. Jadi lehonon matuho na pinangido ni roham, pasahat madalan mutu Jehovah, jala haposi ibana, asa ibana paturihon. Haleluya. Yang mahita ale Tuhan debata amanami para si roha na sumurung macai denggan do ditopaho langit dohot tano dohot nasa isina jala dakhea ditadikon ho ulaon di tanganmu pinuji maguarmu saleleng-lelengna ala balga ni holongmu marhite Kristus anakmi nunga dibaik ko padan tu saluhut na tinopami, jala dakhea di oseho pada naung binaenmi, gok denggan ni basam do langit doho tanoon aleamang, mulak rata doa sini roham jaladang marpasohotan denggan di basam.
Rab dohot nasa nati nopam, upuji hami ho ale debata ama, anak dohot tondi parbadia. Sadarion di patupahuriam HKBP do minggu ekologi, manang minggu hasadaon ni nasa ni topa. Pauba ma andung dohot angguk name gabe puji-pujian tuho, ale amang. Paicar matano nang tinopami, nang sega ala hagijangon ni roha dohot hamukuson ni jolmai. Marhite pakokopon ni Yesus Kristus, anakmi dihau pinarsilangi. Saibayan mahami saluhutna, gabe jolma na tinimopa na imbaru marhite tondi parbadia. Amin. Marinde mahitasian buku 780 sada. Tangion hamuma patik ni debata ni minggu sadarion, ima nani enet sian konfesi HKBP tahun 1936, bidu 5, taringot tu lingkungan hidup. Tahap porsiai jala tahadidak kondo, ditopa debata do jolma naung inganan parmianan dohot inganan pangulaon na di Portibion. Ibana do napuna sude na mangaleon hanguluon tu sude na tinopanai. Inganan pangulaon ni jolma ni ima darat, laut dohot hajang-hajang. Di leon debata duo haso tu jolmai, lau paulion Portibion, di bagasan tangguk jawab nagok. Ulaon ni Yesus Kristus do paluan jolmai, nasa na tinopai songoni Portibion sandiri. Marhitehon tahatidak kondo tanggung jawab ni jolma, pangulahon sude nati nopa ni debata, asabui ibana mangula, hipas dohot marsonang. Taalo do aka usaha na manegai lingkungan, marhite na manutungi dohot mandabai hau ditombak manang. Taalo do aka usaha na mangalitohi aik dok aung-aung, nang aik panirisan na marisir rasun sian aka pabrik marhite so mangaturehon halalaon ni aik panirisan i ola tahe manegai aik inumon suang songoni taalo do aka pencemaran udara na manegai parhosaan ni jolma ima sahatna atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata lau mangunai ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulau nahon bartupatik. Amin. Marinde masian buku ende 174.
roti madosata martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami si toppa saluhutna. Ulido di topaho tanoon nang sude pangisina. Alai nunga godang nasega akat tobak. Sungai tau dohot laut inorhon di dosa nami. Jolma nama korhon ragam ni parmaraan. Nang sahit tu jolma nang luhut natinopami. Asima roham dihami, sai sesa manasa dosa nami, jala pargogoi mahami, maka lunguton lomo ni roham, sai pakulingi ma naing aka pamareta, ni aka negara dilihat portibion, asa nang nasida saurdut dohot parsidohot, paulion natinopami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan di dosa. Sonon dohata ni Tuhan Jehovah, nunga di arsahi ho au marhite sian akadosam, jala nunga di lojahi ho au marhite sian hajatonmu, au tutu, au sandiri manalisai aka pangalausium ala ni hadirioku, jala dang behu paingot ingot akadosam, asangapon ma di debata na digijang. Amin. Marinde masian buku ende 5 onom sia. Haleluya. Puji ma Jehovah hamu ale aka sian banugya gijang. Puji ibana sude hamu ale aka parangan. Puji ibana ho ale mata niari dohot bulan. Puji ibana sude hamu ale aka bintang aka namar sinondangi. Puji ibana hamu ale aka langit di langitan.
Dohot hamu ale ake aka na di atas di langit. Ikon pujion nasida magoar ni Jehovah, ai mandokon ibana jadi tartopa manasida. Jala ibana pahot aka nasida ro di saleleng-lelengna, di bahen dosa da aturan jaladang halau saja. Puji ma Jehovah hamu ale aka sian tanoon, aka binatang ni laut ro di sude akalung. Ho ale api dohot Apolas ro di timus, haba-haba napa sauton hatanai. Hamu ale aka dolok dohot sude aka robean, hamu ale hau aka namar parbue tu di sude hau ares. Ho ale binatang dohot sude pahat-pahanan, aka gulomit ro di aka pidong namar hau. Debata jalan no peopsa. Amin. Marende mahitasian bukuende pitu ratus pitu puluh opat. Porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah nasasadai, imana tinibuan di si Maria, nagabean si Antoni porbadia, andorang suabubuan, ido tuhata, natumar ne bermit, di pauman ni silatus, namate terpajal, nama naik tu surgo, laut tu siamun di debata Jehovah, amanai pargugu nasutu dosani, isi bayi mai paim nang sosok tanoan. Na mangulu ya halak na mangulu dohot namate au persea ditondi perbadia jaladong sada huria nabadia huria topan ni halak Kristen nabadia huria topan ni halak Kristen akan nabadia dohot yang sangusa dohot dihatai.
Tabegema kurpunguan hosana. Tabegema tikting namasa dohot surat pastoral sian eporus.
Shalom. Horas Madita Sude Amang Inang. Hujahama tikting namasa di hitas samingguon dohot naneng namasa. Tikting parjolo. Guarni minggu tasadarion ima minggu pasapuluh limahon dung trinitatis dengan topik ni minggu ta sude ditopa marhite Kristus dalam bahasa Indonesia yaitu segala sesuatu diciptakan di dalam Kristus. Tikting paduahon, ruas natamba. Mulai sadarion minggu 28 September 2025, nunga menjadi ruas niuriata ima keluarga Iwan Putra Siregar, Inangi, Rasya Friskila Borusi Hombing, nama ringanan di Jalan Mampang Perapatan 10 Sada, Gang Yayasan Kasih Ibu, nomor 57 Jakarta Selatan, masuk WIK Jakarta Selatan 3 dan 4. Molo rodo nasida, hupangido hamima, jongjong dingananna. Mau liate? Selamat datang dan bersekutu di HKBP Sudirman Jakarta. Tikting patoluhon, pelean bulanan dohot tahunan jemaat. Majelis HKBP Sudirman Jakarta manosoi sude ruas nihuriata asata pasahatma kewajibatta. Ima pelean bulanan manang pelean tahunan. Lau pakeota di pakabosion di huriataon. Tikting paupaton padidion nabadia. Di hari Minggu tanggal 5 Oktober 2025 di Parmingguan Manogot pukul 8.30 WIB di Patupa Huriatado Padidio Nabadia tu aka naso tardidi dope konseling tu aka natorasna di Patupa di hari Jumat tanggal 3 Oktober 2025 pukul 10 pitu inganan di ruang Salomo HKBP Sudirman Jakarta. Titing palimahon partangyangan wik. Di Patupa Huriata do Partangyangan Wik, Ima, Sada, Wik Setiabudi di hari Jumat 3 Oktober 2025 pukul 10 walu maringanan di ruang Salomo, Naman Jabui, keluarga Inang Nyonya Siswo Mesiana Boru Hutapea. Paduahon, Wik Karbela di hari Minggu 3 Oktober 2025 pukul 10 sia maringanan di ruang Serbaguna lantai Sada. Naman Jabui Ibotonami, Ito Juli Gurning, Ito Ervina Gultom, dohot Ito Rosana Neti Siringoringo. Asaria Maro sude ruas niwiki mandahoti partangyangani. Tiktik manomon, panitia pareon seksi ama HKBP Sudirman Jakarta, nunga terbentuk susunan panitia pareon seksi ama HKBP Sudirman Jakarta, boi mata jaha di warta minggu tasadarion. 2 Romawi, Dewan Koinonia, Seksi Sekolah Minggu, Parningotan Ari Reformasi Gereja, tanggal 30 Sada Oktober Naneng Roon, Seksi Sekolah Minggu Sudirman Jakarta, Patupahon Rakayan Kegiatan Bulan Reformasi, namar tema, Aku mau memberitakan Injil melalui perbuatanku, di Enet Sian Johannes 10 pitu ayat onom. Seksi Remaja HKBP Sudirman Jakarta membutuhkan pendamping untuk melayani. Mardomu Tusi dibuka do pendaftaran bagi yang rindu melayani, asa dihubungi Mas Sekretariat Surya, manang koordinator pendamping Seksi Remaja. Seksi Naposo Bulung, Sadarion Seksi Naposo Bulung HKBP Sudirman Jakarta, Patupahon Kunjungan Gerejawi, Tunaposo Bulung Gereja HKBP Maranata, Rawalumbu, Bekasi. Tuhata nama ngaramoti nasida. Dewan Marturia, Sadarion di pasahat do beasiswa tu 10 halak anak kota na berprestasi. Dohot 10 halak remaja dohot sekolah minggu na membutuhkan. Aka guar ni manjalo beasiswai tajahama di tikting minggu ta Sadarion. Papituhon, Majelis Dohot Jemaat HKBP Sudirman Jakarta pasahaton moliate tu Inang Demak Minarti Panjaitan 10 tolu na para dehon snack dohot bunga altar di HKBP Sudirman Jakarta Sadarion tuhata mana masu-masu nasida. Ruas namar sahid na dirawat di rumah sakit manang di Jabu tajahama di tiktingta jala di tangyakon ma asa tumibu malum.
Majelis Dohot Ruas HKBP Sudirman Jakarta Pasahaton selamat ulang tahun, tunamar ulang tahun di mingguon. Akana hujahon hami tajahama di buku tikting mauliate. Amang inang hujahama surat sian eporus HKBP. Pea Raja Tarutung 26 September 2025. Perihal surat pastoral eporus di Minggu Ekologi. Kepada yang terhormat Bapak, Ibu, Saudara-saudari, seluruh warga jemaat dan pelayan HKBP, dengan perhatian pareses di tempat. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah dan dari anaknya Tuhan Yesus Kristus, Tuhan kita, menyertai kamu. Dengan penuh sukacita kami menyampaikan bahwa pada hari Minggu 28 September 2025, seluruh jemaat HKBP merayakan Minggu Ekologi HKBP. Perayaan ini merupakan ungkapan syukur atas karya cipta Allah, langit, bumi, dan segala isinya, sebagaimana firman Tuhan dalam Kejadian 1 ayat 31, yang berbunyi, maka Allah melihat segala yang dijadikannya itu sungguh amat baik. Akan tetapi, kenyataannya saat ini ciptaan Allah telah mengalami kerusakan akibat keserakahan dan ulah manusia, maupun perusahaan yang mengeksploitasi alam, menebangi hutan dan mencemari air dan udara. Hal ini mengakibatkan krisis ekologi, bencana alam, tanah longsor, banjir bandang, serta perubahan iklim yang menimbulkan penderitaan bagi manusia dan makhluk lainnya. Sebagai gereja, kita terpanggil untuk melaksanakan rumusan pengakuan iman kita yang dinyatakan dalam Konfesi HKBP 1996 pasal yang kelima, kebudayaan dan lingkungan hidup, yakni menjaga, memelihara, dan memulihkan ciptaan Allah agar manusia dapat bekerja, hidup sehat, dan bersuka cita. Oleh karena itu, HKBP menolak segala bentuk usaha yang merusak alam ciptaan Tuhan. Sehubungan dengan itu, kami menghimbau seluruh warga HKBP, baik pelayan maupun anggota jemaat, agar merawat ciptaan Allah dengan menjaga kebersihan rumah, lingkungan gereja, sungai, danau, serta mengurangi sampah plastik, menanam pohon dan bunga, untuk menciptakan lingkungan yang asri dan sehat, serta menghidupi gaya hidup sederhana atau ugahari dengan senantiasa bersyukur dan menggunakan berkat Tuhan secara bertanggung jawab. Kiranya Allah memberkati setiap karya dan pelayanan kita dalam menjaga serta memelihara ciptaannya, sehingga seluruh ciptaan dapat bersama-sama memuji nama Tuhan, sebagaimana tertulis dalam Mazmur 148 ayat 1-14. Selamat merayakan Minggu Ekologi HKBP, Tuhan Yesus menyertai kita semua. Teriring salam dan doa, Huria Kristen Batak Protestan, Eporus, Pendeta Dr. Victor Tinamundan, MST. Terima kasih. Tabege makur kantoria.
Pasahaton beasiswa sian seksi pendidikan. Shalom, selamat hari Minggu, horas madihita sude. Nah, hupak sangkapi hami, amang uluan, amang padita sobok Simanjuntak, amang ketua Dewan Diakonia, Kinonia, Marturia, sudah manginang pahalado, takulmuima amang natuotono nami, aka amang inang orang tua penerima beasiswa prestasi, amang inang jemaat HKB Sudirman, dohot sude angginami nama sebuling. Pada hari ini, Gereja HKBP Sudirman Jakarta sebagai bentuk pelayanan dan diakonia akan menyerahkan beasiswa prestasi untuk 10 anak-anak jemaat, 5 anak sekolah minggu, serta 5 anak-anak remaja. Gereja HKBP Sudirman Jakarta juga menyampaikan beasiswa sosial kepada anak-anak jemaat HKBP Sudirman Jakarta yang membutuhkan sebanyak 10 anak-anak sekolah minggu dan remaja dengan besar masing-masing Rp1.200.000 untuk 6 bulan. Untuk beasiswa prestasi adalah masing-masing Rp400.000 per tahun. Kami akan membacakan dan akan memohon adik-adik kelas dari sekolah minggu. Untuk yang pertama dari sekolah minggu, kami akan pertama itu adalah adik kami Clara Natasia. Kami undang untuk maju ke depan dengan nilai 99,27. Yang kedua adik kami Denzel Dimitri Borang dengan nilai 98,92. Yang ketiga adik kami Sasiel Mugisa Tamba dengan nilai 98. Yang keempat adik kami Caleb Emmanuel Sembiring dengan nilai 97,28. Dan yang kelima dari sekolah minggu adalah adik kami Mose Levi Poltak Kevin Marpaung Nelwan dengan nilai 97,17. Selanjutnya kami akan panggilkan adik-adik kami remaja. Yang pertama adalah Glory Angelica Sagala dengan nilai 95,3. Yang kedua adik kami Xavier Lambok Raja Guguk dengan nilai 95,08. Berhalangan hadir akan diwakili oleh orang tua. Silakan Inang. Yang ketiga adik kami Gladys Kalista Abigail Pasaribu dengan nilai 95. Hari ini juga sedang sakit berhalangan akan diwakili oleh orang tua. Yang keempat adik kami Amor Gracia Hotmauli Parapat dengan nilai 94,9. Dan yang kelima adik kami Raja Pilbert Martua Hutagalung dengan nilai 93,70. Kami undang dengan kasih amang Ketua Dewan Diakonia Amang Sintua Bona Huta Barat untuk dapat hadir ke depan. Bersama dengan amang Pandita Sobok Simanjuntak. Untuk yang pertama, untuk adik-adik sekolah minggu akan disampaikan oleh amang Ketua Dewan Diakonia Amang Sintua Bona Huta Barat. Untuk yang pertama, untuk adik kami Clara Natasia dengan orang tua atau wali Amang Tausisi Sinambela dan Inang Lydia Boru Tapea. Kami undang dengan hormat kepada semua orang tua adik-adik kami untuk dapat berdiri di tempat masing-masing. Silakan Amang dan Inang, mohon bisa berdiri kepada seluruh Amang dan Inang, orang tua serta wali dari adik-adik kami undang untuk dapat berdiri. Selanjutnya adik kami Denzel Dimitri Borang dengan orang tua selanjutnya. Selanjutnya untuk remaja akan disampaikan oleh Amang Pendeta Sobok Simanjuntak.
Untuk yang pertama untuk Glory Angelica Sagala dengan orang tua Amang Sintua Riki Sagala dan Inang Erika Syanipar. Selanjutnya untuk Xavier Lambok Raja Guguk sampaikan kepada Inang Ros Melina Hampun dan Amang Berman Raja Guguk. Ketiga untuk Gladys diwakili oleh Inang Glorika Sidabutar. Untuk Amor sampaikan Amang Taki Reinhardt dan Inang Mongga serta Raja Pilbert dengan Amang Sintua Patah Kuta Galung dan Inang Sintua Nunu Sinaga. Silakan untuk berfoto bersama. Seperti dalam Amsal 1 ayat 7 Amang dan Inang, takut akan Tuhan adalah permulaan pengetahuan, tapi orang bodoh menghina hikmat dan didikan. Kami mengharapkan dengan adanya pemberian beasiswa prestasi ini bisa memberikan motivasi kepada semua jemaat HKBP Sudirman untuk memberikan yang terbaik. Demikian Amang dan Inang kami sampaikan. Sekali lagi kita berikan sambutan yang hangat buat seluruh kakak adik-adik yang mendapat prestasi beasiswa pada tahun 2025. Tuhan Yesus memberkati. Mauliate. Marende mahita sian bukuende 110 ayat sada saat opat uhut pasahat pelean sada A sada B.
Dameni di batana sumurung sian salhu naroha. Imana mangaramoti hati-hati dohot pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Barita nauli di parsauratan di mingguta sadarion ima di minggu pasapuluh limahon dung Trinitatis laos di minggu sadarion ima minggu mengenang masa penciptaan season of creation laos minggu ekologi di tonga-tongani huriata HKBP. Na di paubuk khobar tu kompes ini HKBP bencana alam banjir pabuana parsidohot tita pauliulihon natinopan itu hatta taparsaulihon mahatani dewatan di minggu ekologi sadarion imasan surat ni Apostel Paulus madapoton huria Kolose biddu sada mamukama sian ayat 15 sahak rudi ayat 20 huzahama tatangihomma ibana dosuman ni debata naso taridei na perjulu tubu sian nasa natinopa ai marhiti sian ibana do ditopa saluhu ida doho naso taridei akka bangsa, akka harajangon, akka gonggoman, akka parwasoon. Saluhu naido ditoppa marhiti-hiti ibana, jala marhapatean tu ibana. Jala dijulu ni saluhu na du ibana, jala saluhu naido hot di bagasan ibana. Ibana do ulu ni dagingi ima huriai. Ibana do permulaan naung perjulu tubuh si anak karamate. Asa ibana perjulu di nasaluhuna. Ai di totuhod de batado naing maringanan di bagasan ibana sadok hagugu nai. Laos merkite sian ibana do pading ganon na tu diri na saluhu nai nang akana ditano nang akana dihajak kajang dung dipatupa dame merhiti-hiti mudar nasian silang nai merhiti-hiti ibana ima sahakna horas madihita saluhna dung merkurnak king tulu kor kantoria lansia aro nakisan nate hosanna ni zulu nate dung saya sudi kori lasian rohaku manorusi to roha manorusi to ate-ate aladang adok kita natipuk tangan. Luar biasa sejuknya kusuknya. Kamanginang neng merujung mataun transformasi. Ibadah konvensional na sasadeo tapaula ma ibadah-ibadah. Nganikur. Gorga nganikur. Gorga perjamuan gabber ni perjamuan terakhir imane sono gabber ni perjamuan terakhir imane sono minuman alai perpudina alai tikki ida ale-alena Leo da Vinci menio ibana maddapoton
Leo da Vinci, bagus sekali gambar itu. Sangat indah. Karena Leo da Vinci sudah melihat bahwa orientasi yang melihat itu bukan lagi kepada. Lalu Leo da Vinci pun tidak bisa. Amanginang dia dapat tuluhon do paupaton turpu tahun 336 ima sahala malim nasian Alexandria, Syria. Dipakai do ayat 15 turpukon gabe ojaham madok dak tutu Yesusi anak ngide mata. Ala tersurat di si na perjulu tubuh sian natinoppa gabe dido Arius natinoppa do Yesus. Dia adalah manusia biasa. Dan dia karina perpudi odona diperalat saksi Jehovah. Bahwa Kristus itu adalah hanya manusia biasa. Dohot akalan na asing muse nama naringoti taringot tu si. Manginang di parhehe ni hapor siaon namu bauba na diperangi pertikian, na diperangi pertumbuhan, na diperangi oleh perkembangan di zaman ini di Huria Kolose. Daksongon najulu be sinkritisme diterjemahon di era moderno, sinkritisme diterjemahon di era moderno nak kamanginang. Naboy manegai haporsion ni zolma yang membuat hidup manusia buidu hamoraon tahta menjadi sinkritisme yang mengganggu iman manusia. Tidak hanya di sinkritisme cloning ngahirarongi 15 tahun kan nak salpo ya cloning onat tong bui 10 meratus jol masa rupa. Iya, tuh ini merang ngate mulu sarupa ya kita sudah sarupa hamu inang sudah di cloning babingung mamat tadi na tanah teh. Salala matorus salah tiup dipikirin tanah HP na tanyalahan teh. Ulu masoni kan ala sarupa sudah itu ini mah dang masa cloning otun demi. Mulu pahala do bawa pehamiot sarupa sudi rupanya babingung mahamuak kainang dia dua matakuin nak gawe dihuton tani halak kan. Jadi ala didok suman ni debata adok suku-sukun. Apakah memang Yesus itu sama seperti yang di cloning atau tahun seminari down. Dalam orang Kristen, dalam orang teolog, orang Kristen itu selalu muncul dengan istilah creation ex nihilo. Ujungnya goreo pungai ma izahe utani halak. Imam melu copy paste, lebih ngeri dari situ kalau cloning ini. Jawabannya itu, sian naswaronggo gabiadong bolo debata manoppa. Molo didok Kristus hasitulus adaon di debata. Naung roto hatai patuduhon ulahonna markite beberapa nabui di pataridahon molo didok debata naroga besuman ni Kristus akamanginang molo di hata gurik didok mai ikon lapatan na representase manang manifestasi dang dosi molo didok tu zolma tumiru rupana tudus tu pangalahona alanya Allah yang tidak kelihatan itu, yang jauh itu, yang transenden itu menjadi kelihatan dan nyata di dalam Kristus. Roy bahana di bagasa jolma, roy bahana di bagasa daging. Hidup bahan Allah yang tidak kelihatan itu nyata dan hadir dalam bentuk rupa manusia. Jala tahapor syaido. Ai di bagasa Kristus ido tutu di bagasa Kristus ido tutu di topai bana muse mulak ibaru portibion markite hite na di toppa muse ibaru jolma markite na diuras jolma sian hadusaun
ai molo nung nga diuras Kristus jolma siya dosa kamanginang ibaru manang portibion ay dang dosa bi mangarazay ngulo ni jolma nabuhi manegay portibion ido sa ipaubuk turbukon akamanginang di minggu ekologi sadarion di minggu mengenang masa penciptaan. Karena setiap orang yang telah hidup baru dan diperbaharui dan diciptakan baru dalam Kristus itu, dunia ini juga akan menjadi baru oleh orang-orang percaya. Dangadong be nemenegay portibion. Terus sekarang viral amanginang jolma nemenegay portibion. Rusak dunia ini. Dakko lang naman igay para sa oran ni jolma kamanginang. Ay mulo saya dong gope manegay para sa oran yang merusak persekutuan kamanginang dalam gereja, dalam komunitas apapun. Itu adalah orang-orang yang masih hidup di dalam dosa, dalam ciptaan yang lama. Mula dong di pungwam munay saya nang manegay pungwam munay nang namiat dui di bagasad dosa. Kalau ada yang masih mau merusak komunitas itu, dia adalah yang masih hidup dalam dosa. Asa mulu saya dong neng meneganya ke parsaora nak kamanginang. Itu bahagian yang belum diciptakan kembali oleh Kristus. Itu saudara nak kening. Firman ini pertama mengajak kita mengenang fokus kepada Kristus. Roh tu gereja fokus ke mulak la soong ibu berita na uli sa gereja may buwan haurangan betok romo naking marminggu dah puasa subuh tu najong-jongin atay naking daktebu pakai lalakwin bahalakan ayarum ini gay pikiram ala jong-jong kalakasi gay pikiram mo ulu tiki na merminggui laus tobis de bapak na tuwin na lau menyesalaw na mermingguin na ay tiki manjahatik ting nakiksitway laus salah puang dangi bang gelar huin na urusan gelar tu ben wagijang orang yang fokus kepada Kristus yang telah diciptakan iman dan suman di debata. Berarti setiap orang yang betul-betul percaya kepada Kristus, Kristus telah menjadi pusat iman dan sentral mengatur kehidupan setiap orang dan diatur portibio be. Justru memperbaiki dunia ini, menata kehidupan orang percaya, menata kehidupan yang rusak, menata kehidupan yang kurang baik. Fokus dalam pengenalan yang benar kepada Kristus. Laus ido nepe dua hombolo naking dido Jesus do parjulu siapa noponi ya. Sarupa de mulu idok di pesalme 3 di tahe mulu idok si David gabe si hahaan nin hape si pudat do ibana. Di dalam Mazmur 89 ayat 28. Alaidang dia tusi sasi tong ngalapatan na di si mertudu-tudu dui na pinasa ni debata hasurungan halubian tu si David bukan berarti secara genetika gak bisa kangen ibana daun saruba ditiki si Musa doh si Harun isi do tahe na meniup tangan ni si Musa tiki di patol tolibana tangan na tuben wagijang meniup tukoti hahana do kan dia tung nagabi ang gina dah si Harun. So tungarok kita rupani alau tibu jabatat ta siya nabakta gabi hiram rasa hita siyakangan dang busong ni. Hokdo jabar. Tarsonima terjemahan na lebih murah tabireng. Jesus do parjolo siya panopaw ni na sumurong malim na tutu si tutu. Alanido di jauh kita kamanginang hidup kita ini betul-betul percayalah seutuhnya kepada Kristus.
Dan wajah Kristus itu harus berada berdiam dan dalam kehidupan kita manginang. Ikom mian songo dia ma pangalahon ni jolma nang mia jala hot hapor syaon ni ibana di bagasa Kristus dang murabe nakik di lidak sinkritisme ahape songon najulu pe atau sinkritisme modern masa kini yang bisa mengganggu setiap orang dalam kepercayaan kepada Kristus. Mana ngabe dang murabe maninggalhon Kristus di bagasa portibion alai Kristus parlabok ni roha parsere roha ai Kristusi sian hasangapon nai sian hamulion nai menjadi seorang hamba menjadi seorang budak di patutoru dirina songo suman ni debata asa sahat hamulion ni debata. Itu adalah konteks dan konsep kehidupan orang percaya di dalam Kristus. Akan ang berfokus nguluna tutuhani danganong disigijang roha. Tidak ada keangkuhan. Tidak ada apa-apa pun di situ. Ai Kristusi marlea do. Namora gabe merpugus. Di patutoru dirina. Itulah hidup di dalam Kristus. Imana parzulu. Na padua akon bolo didok Yesus dan gereja adalah ciptaan baru Kristus. Marhiti Yesus do gabe adong huria. Tahe nang bisa pasupang suwi tadak. Odo bihita pasupang hosana tau non tahe di minggu aru tahe ponggol patuluhon hata hapor siaw. Baca batak dang boto hamua teh. Mulidok ponggol dang iboto bete. Ponggol parzulu, ponggol paduahu, ponggol patuluhon. Mulai dok ponggol patuluhon alinea ketiga bahasa Indonesia. Amang tahir teh. Damol. Buana mate itu dia namanya. Tapi noaing gudang kian seminar-seminar tiru hamu ate. Saya lihat kemarin tentang Batak ini banyak sekali sekarang diangkat seminar-seminar bahkan malam-malam khusus tentang Batak. Semalam saya lihat di Petukangan sekaligus malam dana mungkin mereka luar biasa. Unang gabi mago. Ya. Aduh, ponggol patuluhon. Alinea ketiga niku mamar bahasa Indonesia piau. Torso kamuzo. Bisa jupak kita. Stop. Ima tahatidak kong ganut minggu. Au porsea di tod di porbadia jalarok sada huria nabadia. Huria atau pani? Kristus do jahan ni huria kainang. Dak padi tadangau dak kamu. Kristus batu penjuru gereja ini. Dungadonggo huriai baru ipazongzong ma batu mamaki di batu mamaki. Songon nabi na zongzong ni Raja Salomo. Si Jakob. Huriai do parzulu adong. Ido bedidok di terjemahan dan lebih umum secara teolog akan menginang. Bahwa gereja itu bukan gedungnya. Tapi adalah Alahita do parmianan di tod di porbadia. Kristus. Ojahan ni huria. Uluan ni huria. Dang jolmak kamanginang. Ido bedang buih hita marmiam-miam soal huria. Karena apa? Kuriake. Ido harorone hata huria. Gilan kita dalam dunia ini. Ido gilan kita dalam dunia kanguluhonota. Sea di Tuhan Yesus Kristus. Sea di Tuhan Yesus Kristus. Naparpudi ma akamanginang siat turpukon di kehidupan na sangat sungguh luar biasa on mempengaruhi nguluni zolma. Manginang sering hudok secara gamblang dan bebas dan murah amanginang. Ahadu nabui hatop menigai nguluni zolma. Apa yang bisa cepat
merusak hidup manusia. Sehingga kita akhir ni jami tahun akan mengenang Allah yang telah melakukan rekonsiliasi besar bagi kita. Allah yang telah menyerahkan anaknya Tuhan Yesus Kristus mati di kayu salib, menyerahkan darahnya untuk mengampuni kita, sehingga benar-benar bumi dan manusia berdamai dengan Allah dan manusia berdamai dengan sesama manusia, berdamai secara horizontal dan vertikal kepada Allah. Adona manigay ngulu ni zolmak kamanginang dang bui takas songnok pinadami ni dibatahi tadi bagasa Kristus. Mulu marulon na badia kita selalu do ngatargajang bemasa kerjaku na mangulo. Selalu do mulai suku-suku na paupaton, agak susah orang menjawab. Anggo nomor sada ingot tamu do tahe ereng ma ibi dang ingot tamu berarti asali zaloi hamu do roti do angguri iyar lang hamu songone kan ya. Nawolo do mardengga do halak na mangarsahi ho. Jalan nawolo do manesa dosa ni dongam muson na pinangido ni roham sesaw ni di batasu di dosam. Au biasana hugota di lebat. Nawolo do mardame do halak na mangarsahi ho. Berarti usowak ngaya teh padang yakum musuh maka holongi musuh hamu mah mangarasahon apalagi na holan juk merbeda kerizuna teh pasti do olo gimana anggona asing naking siapa yang enggak mau dosanya diampuni? Saya Tuhan. Pasti torina mau, iya. Alhamdulillah. Apakah saudara mau mengampuni orang yang berbuat salah dan menganiaya kamu? Berpikir pasti. Nuaeng di dok, nunga di paramai Kristus hita. Masa mau lo paname roham. Itu bekurok naking apa sebenarnya yang membuat orang di zaman now manginang sulit dalam kehidupan yang baik-baik. Jawabannya saya do. Manusia susah berdamai dengan dirinya sendiri. Mululuh mardami itu dirim, selesai do sudi persoalan. Alayom maralo do pikiranmu to roham tu pabainammu. Di roham di botohonu na dinggan tuturun ya dah alai wama ini ben kan terjugul kan dia tahu dalam hatinya secara emosional quality dia bagus, dia tahu yang baik turun ya ni dah bah ido punya tohuru alai dah bah ini ben tormano botong dia secara emosional quality dia tidak tahu yang baik alai takang rohana. Berdamai dengan diri sendiri itulah musuh manusia yang sangat susah manginang kita kalahkan. Manaluh pikiran, manaluh roha, manaluh ego, manaluh gijangi roha. Itu yang susah. HP bulu marede hita. Nur pikir udah song leader torok do penasiati. Bukan mau nyanyi saya suruh, saya hanya mau tes. Bukan hanya mau nyanyi. 474. Oi. 47 174. Ayat berapa itu? Nahacik nari rohaki dibuat Tuhan Yesus. Ayat 2. Ada lu 2 Ini soalnya bapaknya si O ini yang memberkati kami di Duri, Pendeta Eliezer Siregar. Jadi semua ini adik-adik saya dulu. Ya. Saya kenal
luar biasa. Habe mo lo tay dehonin haci na di roh kiri buat Tuhan Yesus naik tangis doh. Mange dehoni na hacit na di roh dibuat Tuhan. Habe dang dibuat. Ho duisi. Ay besarok nga lembar siya zerbita kana masan wangi portibiong kan. Lembar siya zerhitan wang semua yang ada terjadi dalam dunia ini, di Indonesia, di Nepal, di mana-mana semua belajar kita mengenang dari situ. Hidup ini begitu-begitu saja kok. Berbuat baiklah. Jangan tertawa di hadapan orang yang sedang menderita. Jadi berkatlah hidupmu. Jangan bermegah diri karena Tuhan memberikan lebih bagimu. Karena apa? Dangi portibion, dunia akan tetap ditinggalkan oleh manusia. Dan ini yang diberontak oleh Kristus, direform, dikembalikan kepada dunia ciptaan baru. Bersaudaralah di dalam Tuhan, penuh dengan damai, sama seperti Kristus yang telah memperdamaikan kita dengan Allah itu. Di ayat perpudi mainaking diturpu konak kamanginan. Laos marhite siani bana do padeng ganon na tu diri na saluhu nai. Nang akan aditano, nang akan adibanwa gijang. Dung dipatupa dame marhite-hite mudar nasian silang nai marhite. Berarti kita hidup berdamai dengan alam, dengan dunia, dengan manusia. Itulah satu wujud daripada kehidupan yang berorientasi dan fokus hanya kepada Kristus. Unang beragu hita maka porsiai do mengulu di bagasan Kristusi. Amin martang yang mahita. Mulai terohanami di hoa li Tuhan dihatam nanang mamakulingi hami di parsauran nami di minggu sedarion. Hodo Tuhan suman ni debata. Nasutarida gabetarida. Ai hodo debata naro tu portibion. Naong mangodihok kami. Sian hahulumun tuhati urun. Alani Tuhan gudang lubui masa palidak hapor sion nami taringot tu Kristusi. Alai marhite pangazarion sian hatam. Songon namasa dia kahurian na parzului. Nung ngatakas lampaltak tu roha nami, pikiran nami. Unang mibar ngulu nami nang haporsion nami. Di Kristus Jesus. Naong mabuan hay baruon. Tutongatongan ni portibion. Naong mabuan hadamion. Di tongatongan ni portibion. Mardame hodo hotami. Zolma na leon. Naguk hakuranganon. Ali Tuhan. Saya pergugui mahami toktong. Gabe ngulu na marpamusatan ngulu nami di Kristusi. Asang giat Tuhan takas. Gabe hapataran ni harazaum ngulu nami. Di tonga-tonga ni portibion. Pasu-pasu masadok ruas ni huriam. Sa toktong miad di bagasan las ni roha. Dohop pakrimon. Dohot hapor siyaon nahot rudi san liling na. Di bagasan Kristus Jesus Tuhan nami. Amin. Mari dimahita tapasaha mapiliatta.
kami. Asalam girgir kami madok mauliate Tuhan. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. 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 Manami na di banwa gijang say winorbadia magwarmo say Roma harajaumo say saum malomo ni roham di banwa tongaun songon na di banwa gijang lehom matuhami sadarion hanguduan siap hari si sama dosa nami songopane sanami di dosa di dongan na merdosa tuhami unak kami tugihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Jalari pasaorhom madamena tu todim. Amen.